Halo, halo, czy mnie słychać? Myślę, że słychać. Dzień dobry, witajcie w 7. odcinku mojego vloga Ska. Dzisiejszym gościem specjalnym jest Kangurek, który w zeszłym odcinku musiał udać się na chorobowe, stąd go nie było. Drogi Kangurku, wypowiedz się może na temat Jurassic World. Jakie były wrażenia? Czy ci się film podobał? Co było ok? Co było nie tak? No tak, zapomniałbym. W poprzednim, 19. odcinku analizowaliśmy przecież ostatnią wypowiedź Brie Larson. To zabrzmiało tak trochę, jakby ta wypowiedź Brie Larson była ostatnia w jej życiu i umarła, ale spokojnie, tak wcale nie jest. W każdym razie, idąc jej tokiem myślenia, wyszło na to, że Jurassic World mogą krytycznie i rzetelnie oceniać tylko dinozaury, ponieważ ten film tyczy się dinozaurów i do dinozaurów właśnie jest adresowany. Trudno, co było to było, minęło, tak? Trafiła się za to kolejna afera. I tu już jest poważnie. Spójrzcie sobie tylko na tę internetową wymianę, w której Jessica, imię nieprzypadkowe, dość ostro ciśnie po ostatnim Avengers Infinity War. Uwaga, czas na ostre spoilery dotyczące Avengers Infinity War. Wysłuchanie ich bez uprzedniej znajomości filmu zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Nic mnie to kurwa nie obchodzi. Przesiedziałam 3 godziny bezcelowej mizoginii, bezcelowych scen tortur, zabijania większości niebiałych i niehetero postaci i urągająco tanich metafor do Holokaustu. Jak dobrze, że żadna z tych rzeczy nie sprawiła ci bólu podczas oglądania. Bezcelowa mizoginia. Mizoginia to dość mocne słowo, dość duże słowo i tutaj chyba zostało jednak błędnie użyte, bo nie nadaje się specjalnie do sytuacji, w której po prostu jest zarysowana jakaś przewaga liczbowa męskich bohaterów nad żeńskimi bohaterkami, gdyż nie ma co ukrywać, jest to nadal sytuacja popularna, która nie jest jakby rzadkością czy występkiem. Co o tym myślisz, Kangurku? Jaki ty płci jesteś w ogóle? Ty mi powiedz, co? Powiedz, że jesteś kobietą. Tak byłoby lepiej dla nas. Uparciuch, ale popracuję nad nim. Bezcelowe sceny tortur. Czepianie się przemocy w filmach o superbohaterach, którzy nawet już wpadli licho, że muszą uratować Ziemię. Oni w zasadzie cały wszechświat teraz muszą uratować w tym Infinite War. Narzekanie na przemoc w tego typu filmach jest jak narzekanie na to, że humor Charlie'ego Chaplina nie wynikał z kapitalnie napisanych dialogów. Kangurku, jak zwykle poproszę o opinię. Zgadzam się w zupełności. O, znaczy się jednak odezwałem. Tak, tylko trochę chore gardło mam i dlatego tak to i... Rozumiem, wybaczam. Dobrze będzie, wyleczymy cię. Zabijanie większości niebiałych i niehetero postaci. Wspomnę tylko, że w tym filmie nie ma żadnej wyraźnej sugestii na temat żadnego bohatera, że jest gejem, lesbijką albo osobą o innym swoim seksualnym charakterze i o swojej odmienności. Kangurku, nawet nie proszę cię o opinię, po prostu przejdźmy dalej. Urągająco tanie metafory do Holokaustu! No, wreszcie dochodzimy do sedna tego filmiku. Hitler miał w głowie zabójczą ideologię. Thanos też ma w głowie zabójczą ideologię. 1-0 na korzyść porównania. Hitler dążył do władzy na całym świecie, a Thanos nie dość, że dąży do władzy na całym świecie, to jeszcze to pojęcie swojej władzy chce rozszerzyć na cały znany wszechświat, na całe znane uniwersum. Także myślę, że można to podpiąć pod punkt władza na świecie. 2-0 dla porównania. Zarówno Thanos, jak i Hitler mieli swoje oddziały obronne. U Hitlera było to Schutzstaffel, u Thanosa były to dzieci Thanosa. W ogóle, co za nazwa dzieci Thanosa? Co myślisz o dzieciach Thanosa?
Myślę, że to jednak nie taka głupia nazwa, gdyż wskazuje na chęć Thanosa do bycia ojcem i opiekuńczym mężem narodu. Nie, no bez przesady. 4-0 dla porównania, no to już jest niezła zaliczka. Zarówno Thanos, jak i Hitler zabijali tylko pośrednio. Hitler poprzez wydawanie rozkazów, a Thanos poprzez pstryknięcie palcami. Thanos oczywiście toczył bezpośrednie walki, jednakże chciałbym zauważyć, że on zawsze był na tej pozycji broniącego się, co zdecydowanie ociepla jego wizerunek. No, tu już jest dwucyfrówka na korzyść porównania, muszę powiedzieć. Zarówno Thanos, jak i Hitler mają ogromny potencjał memiczny. Zarówno Thanos, jak i Hitler bardzo lubią przebywać w odosobnieniu. (29-0) dla Stana Lee. Hitler mówił po niemiecku, natomiast Thanos mówi po angielsku. I już by się mogło wydawać, że znaleźliśmy pierwszą różnicę między Thanosem a Hitlerem. Ale prawda jest taka, że Thanos w każdej chwili może cofnąć czas i pójść do jakiegoś kapitana Deutschland po to, żeby podszkolić się w niemieckim. This is not very funny. Nie wiem, Kangurku, ale ja bym nie zaliczył tego argumentu na korzyść nieporównania. Co ty o tym sądzisz? Walkover dla Celticu. No niestety tak. 6-1 dla Celticu. Legia nie awansuje do Ligi Mistrzów. Hitler miał wąsik, a Thanos nie ma wąsika. Natomiast ja myślę, że to tylko i wyłącznie dla niepoznaki, żeby nas zmylić, ale pół punktu możemy przyznać, także 100 do połówki dla porównania. Kangurek, chcesz tą połówkę? Wniosek wyszedł taki, że Thanos równa się Hitler, ale chciałbym zwrócić waszą uwagę na jeszcze parę rzeczy. Thanos był fioletowy, a Hitler był czystej rasy Aryjczykiem. W tym oczywistym przeciwieństwie jest jednak więcej głębi niż mogłoby się wydawać. Zauważcie, że ideologia nazistowska była nieprzychylna nie tylko Żydom, ale także osobom niepełnosprawnym, psychicznie niesprawnym i, co najważniejsze, nieheteronormatywnym. Oznacza to, że osoby LGBTQ absolutnie nie miały czego szukać w nazistowskich Niemczech i były skazane na pewną śmierć. Z kolei Thanos, chociaż też jest zbrodniarzem wojennym, swoim fioletowym kolorem skóry nawiązuje do jednego z kolorów tęczy. Jest to wyraźny ukłon w stronę środowisk o odmiennej seksualności. Jeśli dalej mi nie wierzycie, przypatrzcie się barwom Kamieni Nieskończoności. Człowiek domyślny zrozumie więc, że zakończenie filmu jest tak naprawdę pozytywne, gdyż Thanos nie dyskryminuje nikogo, tylko tnie wszystkich porówno. Osoby LGBTQR mają więc taką samą szansę na przeżycie zgodnie z najnowszymi teoriami równouprawnienia. A to z kolei prowadzi nas do takiego wniosku. 100 do połówki, 100 do połówki, 100 do połówki, 100 do połówki. Thanosa należy więc traktować jako bohatera pozytywnego już w tym momencie. A warto przecież dodać, że barwy skóry i kamieni są nawiązaniem nie tylko do środowiska osób nieheteronormatywnych, ale też do drugiego znaczenia tęczy – przymierza z Bogiem. Skoro Thanos jest sprzymierzony z Bogiem, a Bóg jest dobry, to z prostego wynikania logicznego wynika wynik taki, że Thanos jest dobry. Avengers Infinity War zostaje więc najbardziej przewrotnym filmem w historii kinematografii, ponieważ po raz pierwszy postać zbrodniarza wojennego udaje się przekazać jako bezwzględnie pozytywną, nie popadając przy tym w oczywistą propagandę. Avengersi stają się antagonistami, gdyż walczą z postacią reprezentującą jedne z najważniejszych wartości w naszym świecie. W dodatku czynią to w sposób niehonorowy, gdyż Avengersi nie pojedynkują się z Thanosem 1 na 1, tylko czynią to całą grupą, nie dając mu równych szans. I na tym nie koniec.
Przypatrzcie się oto tej pani. Oto Czarna Wdowa, grana przez Scarlett Johansson. Zwróćcie uwagę jednak na to, że Czarna Wdowa to tylko pseudonim. Tak naprawdę ta postać nazywa się Natasza Romanow i jest to alegoria mateczki Rosji. Rozgrywka między Thanosem i Avengersami jest więc jawnym nawiązaniem do konfliktu niemiecko-radzieckiego podczas II wojny światowej, a zwłaszcza do bitwy pod Moskwą na przełomie 1941 i 1942 roku, podczas której siły radzieckie zaczęły okrążać bezbronne Niemcy. Kolejny dowód na geniusz twórców filmu objawia się w tym, że nie kopiują oni bezwstydnie historii, ale produkują jej celuloidową alternatywę, gdyż jak wiemy Niemcy nigdy nie zdobyły Moskwy, a Thanos Hitler w filmie braci Russo przynajmniej na ten moment zwycięża superbohaterską Rosję, która poprzez deficyt gejów i lesbijek zarówno w filmie, jak i w rzeczywistości prześladuje społeczeństwo nieheteronormatywne. Co się więc okazało? Thanos to jednak Hitler, postać Scarlett Johansson jest czarnym charakterem, a Avengers Infinity War, odwołując się do II wojny światowej, jak i alternatywnych rozwiązań, alternatywnych scenariuszy tejże II wojny światowej, jest zarazem peanem na cześć supremacji równouprawnienia we współczesnym społeczeństwie. Lubisz banany? W 4. części będę zdecydowanie trzymał kciuki za Thanosa, ponieważ nietolerancja osób ze środowiska LGBTQRTUIOP w XXI wieku jest wręcz nie do pomyślenia, a taki wizerunek właśnie przedstawiają ci teoretycznie dobrzy Avengersi. Myślę, że ze względu na tą swoją przewrotność Avengers uzyskało tak wysoką średnią na Filmwebie. Dziękuję za uwagę. A pomarańcze? Es bleiben im Raum Keitel, Jode, Krebs und Butter.